taku pakō. Me tō au pea anō i taku mihi. Mōna nakanaka e aku mokopuna! Oh, Nan, tō hoihoi hoki! Moata rawa, Nan! E! Kua hipa i te ono karaka nohinohi mā, ākuanei tīmata ai ngā mahi korikori. Me kū mai kōrua ki ngā mahi. Nan, kore i te hiahia korikori. Taro nei ki ngā kākahu muramura, kei wareware hoki me paehe i ngā niho. Kei hinga au i ō kōrua hā. Āe, Nan. Oh, ka pai, pai. Nan, ko wai te pōrangi ka korikori i tēnei hāora i te ata? Ā, ko au te pōrangi, ko kōrua hoki, me mutu ngā komekome, kia rite kōrua ki te mahi whātorotoro. Ka pai, haramai, haramai! Ka ringa tuatahi, tēnei! Ki raro, ki raro! Ai te hope! Kei te mahana te tinana mokopuna mā. Ai Nan, ka pai te hā ināianei. Ai, tukuna ngā tinana ki raro. Kāre au i mōhio he kuia tā wariwari koe, Nan. Ai, nā tō koroua ahau i whakaako. Yeah! Kua mutu ngā mahi. He aha hei parakuihi mā tātou? Kua mutu, kāre anō ngā mahi korikori kia tīmata, he mahi whātoro whakamahana tinana anake tēnā. Kia ngahau tahi tātou. Whai mai ia, Nan. Ki runga. Ki a taha. Ki te waenganui. Ai nga hope. Oh, kei te pēhea kōrua ināianei? Kua tē te koito, Nan. Nan, ahakoa tō pakeke, he pakari tonu tō tinana. Ā, e mihi ana ki ō kōrero, e mihi hoki ana ki a kōrua mō ō kōrua whakapau werawera ki ngā mahi korikori. Ināianei, kia whakaahuatia tātou.